Hello dear students, my name is Andriy Vakulenko, I'm your English teacher, and today we're going to discuss and learn how to sing Ukrainian song. This song was made by Ukrainian singer Mistmorn. Mistmorn. It's not so popular, but it's popular in small circles of people who like underground music. It's called Ukrainian doomer. We will translate the song line by line, and at the end I will sing the song together with you. I have my guitar lele here. Моя маленька гітарка зі мною. Okay. And this song starts with intro and then goes like this. Пам'ятаю, як ми вийшли на подвір'я. Пам'ятаю, як ми вийшли на подвір'я. Пам'ятаю, it's all Ukrainian words. I remember. And you see this characteristic of Ukrainian language that it's not like in English. You must say the person who is talking about. In Ukrainian you can just say пам'ятаю, not я пам'ятаю, I remember, but just remember. And it means that I am remember. Пам'ятаю, як ми вийшли на подвір'я. I remember how we went out into the yard. Як, how, ми, we, вийшли, it's the past form of the word виходити, to go out. Виходити. Ми вийшли на подвір'я. Into the yard. Пам'ятаю, як ми вийшли на подвір'я і спостерігали за власним сузір'ям. І спостерігали за власним сузір'ям. And watched our own constellation. Спостерігати. To watch. And again, it's in the past. Спостерігати, in the past, спостерігали. Plural form. Ми спостерігали. Remember, in the first line, ми вийшли на подвір'я. And in the second line, ми спостерігали за власним сузір'ям. We watched our own constellation. Пам'ятаю, як ми вийшли на подвір'я і спостерігали за власним сузір'ям. Драматизувати не схильний, та схоже ми були насправді вільні. Окей. The next, the third line, the fourth line. Третя та четверта строчка. Драматизувати не схильний. I'm not inclined to dramatize. And again, in this Ukrainian language, we're not talking about the person who is talking about. It's just драматизувати не схильний. I am not inclined to dramatize. So, драматизувати не схильний. Here we have this negative. Не схильний. Not inclined. Схоже, ми були насправді вільні. Драматизувати не схильний. Та схоже, ми були насправді вільні. Схоже, ми були насправді вільні. Here we have the person. We. Ми. It seems we were actually free. Схоже. It seems. When you're not sure and you want to say something, you can say схоже, вони гуляють на подвір'ї. It seems like they're playing in the yard. Схоже. It seems. Ми були насправді вільні. We were actually free. Насправді, actually. Free, вільні. And the next lines. Я не знаю, як вийшло так. Я не знаю, як вийшло так, що забув про почуття. Я не знаю. I don't know. Як вийшло так? How it turned out like that is the question. A question word, Ukrainian question word, як. In English, how. Як вийшло так? How it turned out like that. Що забув про почуття? Що забув про почуття? Але знай. Що забув про почуття? That I forgot about the feelings. Почуття, feelings. Але знай, again, we don't have the person to whom it's addressed.
Але знай. In English it will sound like but you know or but you must know. Але ти повинен знати. But in the song we can say just але знай. And in the speaking language, everyday Ukrainian language, we also can say. It's at the end of the sentence usually comes. Вони гуляють на подвір'ї, але знай, що це погано. For example, they're playing on the yard, but you must know that it's bad. It's my imaginary sentence. Okay, the next. Here goes the chorus. Here goes the chorus. Що все так, як має бути, все так, як бути має, все так, як має бути, все так, як бути має. It's catchy chorus. I guess I can call this catchy chorus. Here's not so many words, they are just repeating. Все так, як має бути, все так, як бути має. Words just change the word order, but it's still the same meaning. Все так, як має бути, everything is as it should be. Repeat after me. Все так, як має бути. Все так, як має бути. And the next line. Все так, як бути має. Everything as it should be. And the last verse or outro of this song is облиш усі помилки. Leave all mistakes. Облиш. Облиш, it's like referring to you directly, to some person. Облиш. Ти, you. Ти облиш. And the basic form of this word, облишити, more important that you can say this when you're talking to a person that you know. Облиш. Облиш when you want the person to leave something, to forget something. Облиш ці думки. Leave all these thoughts. You. Leave all these thoughts. Облиш всі ці думки. Облиш всі ці думки. And here we have облиш усі помилки. Mistakes. Помилки. Помилки. Repeat. Помилки. Mistakes. Помилка. Mistake. Облиш усі помилки. Все так, як має бути. Все так, як має бути. We already know these words from the chorus. Everything is as it should be. And the next line. Облиш щасливі часи. Все так, як має бути. Облиш щасливі часи. Leave the happy times. Облиш щасливі, the happy, but it's plural, щасливі. In singular it will be like щасливий. We can say also using the word we. We are happy. Ми щасливі. Часи, times. And now we can sing the song from beginning to the end. But sorry if I will make mistakes. It's pretty hard to play and sing. Трошки важко грати і співати одночасно. Пам'ятаєш, як ми вийшли на подвір'я і спостерігали за власним сузір'ям? Драматизувати не схильний, та схоже ми були насправді вільні. Я не знаю, як вийшло так, що забув про почуття, але знай, що все так, як має бути, все так, як бути має, все так, як має бути.
for watching this video. Hit the like button. Thank you for your comments. Thank you that you leave feedback. Дякую за ваші відгуки і коментарі під відео. Also, you can write down what other topics you are interested in. В яких ще темах ви зацікавлені. I will try to correspond. I will try to answer also this your requires. You can support my channel. In the description you can hit the link and buy some t-shirt, Ukrainian t-shirt. Also you can donate me to buy a coffee, to buy strings for my guitar. Thank you guys and скоро побачимось.